מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ביצה, דף י"ט עמוד ב'. לאמיר נעמען גאנץ אויבן די צווייטע שורה. מ'טוט נעמען מיט א קורצע הקדמה. האבן מיר געהאט ביז אהער א מחלוקת, ווען א מענטש האט א קרבן שלמים וואס האט זיך צוגעזאגט דורכן יאר, נדרים ונדבות, מעג ער דאס מקריב זיין אויף יום טוב צו נישט? און אויף דעם האבן מיר געהאט א מחלוקת. עולא, און חוץ דעם האבן מיר געהאט נאך א תנא א ברייתא, זיי האבן געזאגט ניין. א קרבן וואס דו האסט דיך פשוט צוגעזאגט דורכן יאר, ווילסטו יעצט קומען אויפן ערשטן טאג יום טוב, אויף יום טוב אליינס ווילסטו עס מקריב זיין, זאלסטו וויסן דאס מעגסטו נישט מאכן. אוודאי חול המועד געזונטהייט קענסטו מקריב זיין די נדרים נדבות קענסט טון וואס דו ווילסט, אבער יום טוב אליינס זאלסטו גיין מקריב זיין א נדרים ונדבות? זאגט ער ניין דו טארסט דאס נישט טון. מה שאין כן רבי שמעון אלעזר האט אונז געזאגט יא, מען מעג עס יא טון. א מענטש האט נדרים ונדבות, האסט זיך צוגעזאגט דורכן יאר, געזונטהייט אפילו אויף יום טוב אליין קענסטו קומען קענסט עס גיין מקריב זיין. דאס איז געווען די מחלוקת וואס מען האט געלערנט ביז אהער. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט אזוי, והני תנאי כהני תנאי. די תנאים וואס איך גיי דיך יעצט ברענגען, זענען בעצם די זעלבע מחלוקת ווי מען האט יעצט פונקט דערמאנט. און ער זאגט אזוי. דתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, אין מביאין תודה בחג המצות. תנא קמא זאגט אונז, אויף פסח קען איך נישט גיין מקריב זיין א קרבן תודה. לאמיר זיך קורץ דערמאנען וואס איז א קרבן תודה. א מענטש וואס דארף איז מחיוב צו גיין ברענגען א קרבן תודה. פארוואס? ווייל ער איז אדורכגעקומען, ער איז אדורכגעגאנגען א מדבר, איז ירדה הים, א חולה, ארויסגעקומען פון בית האסורים, דער מענטש איז מחיוב צו גיין ברענגען א קרבן תודה. איז די קרבן תודה איז בעצם א נדרים ונדבות, דאס הייסט דו האסט עס צוגעזאגט דו גייסט עס מקריב זיין. יעצט א חלק פון די קרבן תודה זענען די לחמי תודה, מען האט געברענגט פערציג ברויט, און צען פון די ברויט זענען געווען חמצ'דיגע ברויטן, האט ער געהאט צייט א טאג מיט א נאכט דאס צו עסן, און דאס איז געווען די מצוה פון גיין מקריב זיין א קרבן תודה. קומט מיר תנא קמא און זאגט תנא קמא אזוי, אין מביאין תודה בחג המצות, זאלסט וויסן אויף פסח קענסט נישט גיין מקריב זיין א קרבן תודה, מפני חמץ שבה. ס'איז דאך דא דארטן צען ברויטן וואס זיי זענען חמצ'דיג. קומסטו אויף יום טוב פסח, ווילסטו גיין דא מקריב זיין, זאגט רבי דו קענסט עס נישט טון. דו מוזט מקריב זיין א קרבן וואס איך קען אלעס עסן, א קרבן וואס איך קען אלעס מקריב זיין. אויב דו האסט א חלק פונעם קרבן און דו קענסט נישט מקריב זיין, די צען ברויטן וואס זענען חמצ'דיג קענסטו דאך נישט ברענגען אויף פסח. פאר דעם זאלסטו וויסן, אין מביאין תודה בפסח. נאך א זאך זאלסטו וויסן, ולא בעצרת, שבועות קענסטו אויך נישט גיין ברענגען א קרבן תודה, מפני שהוא יום טוב. דאס איז נישט קיין קרבן וואס איך מוז ברענגן, ס'איז א נדרים ונדבות, אויף יום טוב קענסטו נישט גיין מקריב זיין דיין נדרים ונדבות, און פאר דעם זאג איך דיר שבועות קענסטו עס אויך נישט מקריב זיין. אבל מביא אדם תודתו בחג הסוכות. אבער חול המועד סוכות, יעצט קענסטו יא מקריב זיין. אויף סוכות אליינס איז דאס אזוי ווי שבועות ס'איז יום טוב קען איך נישט מקריב זיין, אבער חול המועד סוכות, געזונטהייט קענסטו גיין מקריב זיין דיין קרבן תודה. דאס הייסט האב איך דא שיטת תנא קמא, וואס תנא קמא זאגט מיר אזוי, פסח, נא, ס'איז חמצ'דיג. שבועות, ניין, ס'איז יום טוב. חול המועד סוכות, יא, יעצט קענסטו קומען מקריב זיין דיין קרבן תודה. לאמיר גיין צו די נעקסטע שיטה, ר' שמעון אומר, ר' שמעון זאגט אונז, הרי הוא אומר בחג המצות ובחג השבועות ובחג הסוכות. אז מען קוקט אריין אין פסוק, די תורה ציילט אונז אויף, בחג המצות, בחג השבועות ובחג הסוכות. זאגט ר' שמעון, די תורה ציילט אלע אויף אויף דעם סדר צו זאגן זאלסטו וויסן אזוי, כל שבא בחג המצות בא בחג השבועות ובחג הסוכות, כל שלא בא בחג המצות אינו בא בחג השבועות ובחג הסוכות. יעדע קרבן וואס דו קענסט מקריב זיין אויף פסח, קענסטו אויכעט מקריב זיין אויף שבועות, קענסטו אויכעט מקריב זיין אויף סוכות. א קרבן וואס איך קען נישט מקריב זיין, וואס די סיבה זאל נאר זיין, אבער דו קענסט עס נישט מקריב זיין אויף פסח, קען איך עס נישט מקריב זיין נישט פסח, נישט שבועות און נישט סוכות. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, דו ווילסט מקריב זיין דיין קרבן תודה, נישט דא אזא זאך, נישט פסח, נישט שבועות און נישט סוכות. קומט די נעקסטע שיטה, רבי אלעזר ברבי שמעון אומר, מביא אדם תודתו בחג הסוכות, סוכות קענסטו מקריב זיין דיין קרבן, ויוצא בו ידי חובתו משום שמחה, און נישט נאר דער וואס דו קענסט מקריב זיין דיין קרבן תודה אויף סוכות, נאר מיר ווייסן דאך די תורה זאגט אונז ושמחת בחגך, דאס הייסט ס'איז דא אין שמחה אלא בבשר, איז דא א ענין צו האבן פלייש דא, איז נארמאל אז דו האסט נישט קיין פלייש וואלט איך דיר געזאגט רבי איד גיי מקריב זיין א שלמי שמחה, און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן דארפסטו עס נישט טון. די מינוט וואס דו האסט א קרבן תודה האסטו דאך דא פלייש וואס דו גייסט עסן, איז מיט דעם ביסטו גלייך יוצא די שלמי שמחה. אבער ואין יוצא בו משום חגיגה. חגיגה איז א שפעציעלע קרבן וואס דאס דארפסטו מקריב זיין. דא זאגט מיר די תורה ברענג א קרבן חגיגה. אבער שלמי שמחה וואס די גאנצע געדאנק פון דעם איז נאר זאלסט האבן פלייש, די מינוט וואס דו האסט געברענגט א קרבן תודה, מיט דעם האסטו שוין גלייך פלייש, האסטו גלייך מסדר געווען צוויי זאכן אויף איינמאל. דאס הייסט, האב איך דא מיין דריטע שיטה, שיטת רבי אלעזר ברבי שמעון, וואס ער זאגט, סוכות, דעמאלטס קענסטו קומען מקריב זיין דיין קרבן חגיגה, דעמאלטס קענסטו קומען מקריב זיין דיין קרבן תודה. דאס הייסט לאמיר צוזאמנעמען אלע דריי שיטות. תנא קמא זאגט אונז פסח נישט, שבועות נישט, סוכות חול המועד דעמאלטס יא. פסח נישט ווייל ס'איז חמץ, שבועות נישט ווייל ס'איז יום טוב, און סוכות חול המועד קענסטו עס יא מקריב זיין. מה שאין כן קומט די צווייטע שיטה רבי שמעון און ער זאגט, פסח נישט, שבועות נישט, סוכות נישט. פארוואס איך קען נישט מקריב זיין פסח, קען איך אויך נישט מקריב זיין שבועות און אויך נישט סוכות. שפעטער האב איך רבי אלעזר ברבי שמעון וואס ער זאגט מיר, יא, סוכות, דעמאלטס קענסטו עס גיין מקריב זיין. און יעצט גייט די גמרא נעמען די גאנצע גמרא, די אלע דריי שיטות, און לאמיר זיי צונעמען אביסל קלאר פארשטיין וואס האלט ער, וואס זאגט ער, און פונקטליך פארוואס און ווי און ווען. זאגט די גמרא אזוי, אמר מר. לאמיר גיין מיט די ערשטע שיטה. האבן מיר געהאט אין מביאין תודה בחג המצות מפני חמץ שבה. תנא קמא זאגט אונז, קענסט נישט קומען אויף פסח און גיין מקריב זיין א קרבן תודה, ווייל איינע פון די ברויטן, די צען ברויטן זענען חמצ'דיג, קענסט דאך נישט עסן, און אויב אזוי קענסטו עס נישט מקריב זיין. און אויף דעם פרעגט די גמרא פשיטא, וואס איז די גרויסע חידוש? וואס קומסטו מיר דא מחדש זיין? כ'קען נישט מקריב זיין א זאך וואס איז חמצ'דיג? אוודאי נישט. דארף איך אויף דעם האבן תנא קמא זאל מיר דאס קומען מחדש זיין? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, אמר רב אדא בריה דרב יצחק, ואמרי לה רב שמואל בר אבא, הכא בארבעה עשר עסקינן. דא רעדט מען נישט אויף פסח אליינס. אוודאי ביסטו גערעכט פסח אליינס, נישט דא קיין שום הוה אמינא איך זאל קענען מקריב זיין א קרבן תודה. דא רעדט מען פון ערב פסח. און די חידוש וואס תנא קמא וויל אונז אויסלערנען, וקסבר אין מביאים קדשים לבית הפסול. די חידוש איז, כאטשיג די קרבן תודה אינדערפרי ערב פסח, קען איך עס מקריב זיין, איך מעג עסן חמץ, איך האב גענוג צייט, וואלט איך געזאגט יא, גיי מקריב זיין א קרבן תודה, ס'איז ערב פסח, איך ווייס באלד קומט א איסור חמץ, אבער יעצט ווען דו שטייסט אינדערפרי, עסט נאך קענען מקריב זיין, און אויב אזוי מעגסטו מקריב זיין. און אויף דעם קומט ער מחדש זיין זאגט דיך ניין, זאלסטו וויסן וויבאלד דו האסט נישט א גאנצע טאג מיט א גאנצע נאכט, ווייל באלד קומט דאך די סוף זמן אכילת חמץ, באלד קומט די זמן פון שריפת חמץ, דאס הייסט דיינע ברויטן דא איז זייער זייער likely זאל ווערן נותר, און פאר דעם זאג איך דיר זאלסט וויסן, אפילו די מינוט קענסט עס עסן, אפילו די מינוט האסטו גענוג צייט, אבער למעשה דו נעמסט די צייט און דו מאכסט עס קלענער, דו מאכסט עס קערצער, ווייל נארמאל וואלסטו געהאט א טאג מיט א נאכט, דאס הייסט ביז נאכן סדר נאכט וואלט איך עס געמעגט עסן, און דא האקסטו אפ די צייט אסאך פריער. און וויבאלד דו האסט האסטו א מעגליכקייט אז דיין קדשים זאלן אנקומען לבית הפסול, זאגט אז אפילו ערב פסח זאלסטו וויסן דו מעגסט נישט מקריב זיין דיין קרבן תודה. און דאס איז דא שיטת תנא קמא. און דאס איז די חידוש ווען איך זאג דיר פסח קענסט נישט מקריב זיין, מיין איך נישט פסח אליינס ווייל דאס איז פשיטא. די ווארט איז די ערב פסח. ערב פסח וואס בעצם וואלסטו געהאט גענוג צייט, זאג איך דיר ניין דו מעגסט עס נישט מקריב זיין. איז לאמיר ווייטער גיין ולא בעצרת, שבועות זאגסטו אויך אז מען טאר נישט, מפני שהוא יום טוב. וואס מיינט דאס? קסבר נדרים ונדבות אין קרבין ביום טוב. ווייל ער האט קלאר געהאלטן, אזוי ווי מען האט פריער געלערנט אזוי ווי עולא האט געהאט געברענגט, אזוי ווי עולא רב יוסף האט געברענגט א ברייתא וואס support עולא, אז נדרים ונדבות קען איך נישט מקריב זיין אויף יום טוב. און אויב אזוי קען איך נישט קומען אויף שבועות, וואס שבועות האט דאך נישט קיין חול המועד, שבועות איז נאר יום טוב אליינס, קען איך עס נישט מקריב זיין. פארדעם זאגט מיר תנא קמא, okay, דו ווילסט מקריב זיין א קרבן תודה? זייער שיין און וואויל, אבער נישט אויף שבועות, ווייל אין קרבין נדרים ונדבות אין קרבין ביום טוב. אבל מביא אדם תודתו בחג הסוכות. אבער איז ער ממשיך, אויף סוכות, יא, יעצט גייסטו גיין מקריב זיין דיין קרבן תודה. און אויף דעם פרעגט די גמרא אימת, לאמיר דא פארשטיין פון ווען רעדט מען? אילימא ביום טוב עצמו, אויב וועסטו זאגן אויף סוכות אליינס, די ערשטן טאג סוכות, קען איך אריינשפאצירן בית המקדש, דא איך וויל מקריב זיין מיין קרבן תודה. אויף דעם זאגט די גמרא דאס קען דאך נישט זיין, והא אמרת ולא בעצרת מפני שהוא יום טוב. שבועות לאזט אים נישט, פארוואס ווייל ס'איז יום טוב. אויב איז און אוודאי און אוודאי סוכות איז דאך אויך יום טוב, און אוודאי אויף סוכות אליינס אויפן ערשטן טאג, אוודאי האסט נישט קיין שום היתר אויף אריינצוקומען און גיין מקריב זיין די קרבן תודה. אלא בחולו של מועד. נאר וואס מוז מען מסביר זיין אנדערשט? חול המועד, דעמאלס זאג איך דא, יעצט איז די צייט, חול המועד מעגסטו מקריב זיין נדרים ונדבות, און פארדעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, יעצט חול המועד קענסטו קומען מקריב זיין דיין קרבן תודה. דאס הייסט, ווען מען נעמט יעצט צוזאם שיטת תנא קמא, פארשטיי איך פונקטליך יעדע שלב פון זיין שיטה. פסח מיינט ערב פסח, פארוואס ווייל איך קען נישט ברענגען קדשים לפסול? שבועות מיינט ווייל אין קריבין נדרים ונדבות ביום טוב, און סוכות מיינט חול המועד סוכות, און דעמאלס טאקע מעגסטו יא גיין מקריב זיין דיין קרבן תודה. איז לאמיר יעצט אנקוקן די צווייטע שיטה. ר' שמעון אומר, הרי הוא אומר בחג המצות ובחג השבועות ובחג הסוכות, לערנט ער אזוי, די תורה זאגט מיר חג המצות, חג השבועות, חג הסוכות, וויל די תורה דיר אויסלערנען אזוי, כל שבא בחג המצות, בא בחג השבועות ובחג הסוכות, יעדע זאך וואס אויף פסח קען איך מקריב זיין, קען איך עס אויכעט מקריב זיין בחג השבועות ובחג הסוכות, וכל שלא בא בחג המצות, אינו בא בחג השבועות ובחג הסוכות. א זאך וואס פסח קען איך נישט מקריב זיין, קען איך אויך נישט מקריב זיין נישט שבועות און נישט פסח און נישט סוכות. דאס הייסט ער זאגט מיר פון אויבן אויף, אלעס איז אסור. היות איך קען עס נישט מקריב זיין אויף פסח, איז נישט דא קיין עצה אויף דעם אויף שבועות, עס איז נישט דא קיין עצה אויף דעם אויף סוכות. יעצט פון אויבן אויף פארשטיי איך אז ער זאגט מיר זאלסטו וויסן א קרבן תודה וואס איז א נדר מיט א נדבה, קענסט נישט מקריב זיין אויף גאנץ סוכות נישט, אינקלודינג חול המועד, קענסט עס נישט גיין מקריב זיין. ווייל אויב ווילסטו מיר זאגן ער רעדט נאר פון יום טוב אליינס, לאמיר זאגן ער זאגט נאר אויף יום טוב סוכות קען איך עס נישט מקריב זיין, אבער חול המועד מעג איך עס יא מקריב זיין, האלט ער דאך די זעלבע זאך ווי תנא קמא, און אויב אזוי האב איך דא נישט קיין מחלוקת. אלא מאי וואס האלט ער? זאלסטו וויסן אז אפילו חול המועד סוכות, היות פסח האב איך עס נישט געקענט מקריב זיין, קען איך עס נישט מקריב זיין גאנץ שבועות, און נישט גאנץ סוכות אינקלודינג חול המועד. דאס הייסט איך האב דא געהאט א נדר מיט א נדבה וואס איך האב זיי צוגעזאגט דורכן יאר, קען איך נישט קומען חול המועד אין בית המקדש זאגן איך האב דא צוגעזאגט, פליז קען איך עס יעצט מקריב זיין? לכאורה אזוי זאגט ר' שמעון. און אויף דעם פרעגט די גמרא, מתקיף לה רב זירא, פרעגט רב זירא, קען דאס דען זיין? השתא סילוסי מסלסינן. איך מעג אפילו גיין חול המועד, ארויסרייסן אפשניידן זאכן וואס זענען געוואקסן, העלצלעך וואס זענען געוואקסן דארף איך האבן לצורך המועד, מעג איך קומען יום טוב, נישט יום טוב, מעג איך קומען חול המועד דאס גיין שניידן. יום טוב אליינס טאר איך נישט, חול המועד טאר איך עס יא שניידן, ס'איז צורך המועד. דאס הייסט א זאך וואס איז אסור אויף יום טוב, אפילו ס'איז צורך המועד, קומט חול המועד מעגסט עס יא טון וויבאלד ס'איז צורך המועד. דא וויל איך גיין מקריב זיין א קרבן וואס איז אוודאי צורך המועד, ווייל די פלייש גיי איך דאך עסן אויף מועד, די פלייש גיי איך יעצט עסן אויף יום טוב, און זאגסט מיר ניין דו קענסט עס נישט מקריב זיין אויף חול המועד, וואס שחיטה איז דא שחיטות וואס זענען מותר, ס'איז נישט אזוי הארב ווי אויסרייסן די העלצלעך פון ערד וואס דאס איז קיינמאל נישט מותר אויף יום טוב, שחיטה מאכט זיך אמאל ס'איז יא מותר אויף יום טוב. ווילסטו מיר זאגן אז יעצט חול המועד קען איך נישט מקריב זיין א זאך וואס איז צורך המועד? און אויף דעם זאגט ער דאס קען נישט זיין. און פאר דעם זאגט רב זירא, וואס דו ווילסט מיר דא איינטייטשן רבי שמעון און זאגן אז אפילו חול המועד אסר'ט ער צו גיין מקריב זיין נדרים ונדבות, דאס קען נישט זיין. און פאר דעם זאגט ער, השתא סילוסי מסלסינן, נדרים ונדבות מיבעיא, אויף אזא זאך וועסטו מיר דאס קומען צו אסר'ן? און פאר דעם זאגט די גמרא די גאנצע לימוד ווי דו האסט פארשטאנען די מחלוקת תנא קמא מיט ר' שמעון, ס'האט נישט קיין הענט און פיס, און פאר דעם לאמיר גיין איבערלערנען די גאנצע זאך און בעסער פארשטיין וואס טוט זיך דא. און פאר דעם זאגט די גמרא אמר אביי זאגט אביי בהקרבה כולי עלמא לא פליגי דשרי, יעדער איינער האלט, צו גיין מקריב זיין נדרים ונדבות אויף חול המועד, אוודאי דאס מעג איך טון, און אויף דעם נישטא קיין מחלוקת בכלל, חול המועד מעגסטו גיין מקריב זיין נדרים ונדבות. כי פליגי ווען איז דא די גאנצע מחלוקת? די גאנצע שמועס פון די ברייתא איז א צווייטע מחלוקת אינגאנצן. די מחלוקת איז למיקם עליה בבל תאחר, ווען ביסטו עובר אויף בל תאחר? און כדי עס אביסל בעסער צו פארשטיין, לאמיר מינוט אנקוקן די פסוקים. די תורה זאגט אונז, כי תדור נדר לה' אלקיך, לא תאחר לשלמו. זאלסטו וויסן, אז דו גייסט דא מאכן א נדר, וואס זאל נאר זיין, איז דא א deadline. די תורה זאגט מיר לא תאחר לשלמו, גיי נישט דא פארשפעטיגן. כי דרוש ידרשנו ה' אלקיך מעמך, והיה בך חטא. איז די שאלה איז, די תורה געבט נישט קיין deadline, די תורה זאגט מיר נאר לא תאחר לשלמו. ווי שפעט הייסט לא תאחר? ווען הייבט זיך אן די איסור פון לא תאחר? ביז ווען מוז איך עס האבן אפגעצאלט? און אויף דעם דרש'נט מען א צווייטע פסוק. די פסוק אין פרשת ראה זאגט אונז, שלש פעמים בשנה יראה כל זכורך את פני ה' אלוקיך במקום אשר יבחר, בחג המצות, ובחג השבועות, ובחג הסוכות, ולא יראו פני ה' ריקם. ווען מען קוקט אריין אפאר פסוקים פארדעם, זאגט מיר שוין די תורה זאלסטו וויסן, ס'איז דא א יום טוב פסח און מען דארף עולה רגל זיין, ס'איז דא א יום טוב שבועות, מען דארף עולה רגל זיין, ס'איז דא א יום טוב פון סוכות, מען דארף עולה רגל זיין. צום סוף ווען ער האט שוין געברענגט אלע דריי פרשות, חזר'ט די תורה איבער נאכאמאל, שלש פעמים בשנה יראה כל זכורך את פני ה' אלקיך. ווען די תורה זאל מיר יעצט זאגן די שלש פעמים, וואלט איך שוין פארשטאנען זייער גוט פון וואס איך רעד, האסט דאך אפאר פסוקים פארדעם גערעדט פון פסח, פון שבועות, פון סוכות, וואלט איך שוין פארשטאנען. איז פארוואס חזר'ט די תורה נאכאמאל איבער בחג המצות, ובחג השבועות, ובחג הסוכות, וואס איז נאכאמאל די חזרה דא? איך ווייס נישט אליינס. נאר נעם איך דעם פסוק און איך זאג דער פסוק קומט מיר מגלה זיין ווען הייבט זיך אן בל תאחר. און יעדער לפי די וועג וואס ער האט עס פארשטאנען, זאגט אה, דאס איז די צייט ווען דו ביסט עובר אויף בל תאחר, און דאס איז די גאנצע מחלוקת אין די ברייתא ווי מען טוט עס יעצט מסביר זיין. און אויף דעם זאגט ער אזוי, אמר אביי בהקרבה כולי עלמא לא פליגי דשרי, און פאר דעם זאגט אביי לאמיר אפלייגן די ground work, יעדער איינער איז מסכים נדרים ונדבות, אוודאי מעגסט עס מקריב זיין אויף חול המועד, נישט דא קיין שום שאלה נישט אויף דעם, דאס קענסטו זיכער טון. כי פליגי ווי די שאלה, למיקם עליה בבל תאחר, ווען ביסטו עובר אויף בל תאחר? און פאר דעם יעצט לאמיר איבערחזר'ן די גאנצע ברייתא, און מ'טוט עס יעצט זעהן ווי מ'זעהט א צווייטע מחלוקת בכלל אין די גאנצע ברייתא. און ער זאגט אזוי, תנא קמא סבר, די ערשטע שיטה תנא קמא איז, שלש רגלים אמר רחמנא, אפילו שלא כסדרן. די תורה זאגט אונז, בחג המצות, בחג השבועות ובחג הסוכות, די תורה חזר'ט איבער די שלש רגלים, דיך צו מודיע זיין זאלסטו וויסן רבי איד, האסט צוגעזאגט עפעס, דו האסט דריי רגלים דאס צו גיין מקריב זיין, ס'גייט נישט אן ווען דו האסט עס מקריב געווען, אז דו האסט עס מקריב געווען שבועות, האסטו שבועות, סוכות, פסח. האסט עס צוגעזאגט פאר סוכות, האסטו סוכות, פסח, שבועות. האסט עס צוגעזאגט פאר פסח, האסטו פסח, שבועות, סוכות. דאס זאגט דיר די תורה. און יעצט קומט תנא קמא, זאגט תנא קמא רבי איד, איך וויל דיר געבן א עצה טובה, אז דו האסט דיר צוגעזאגט א קרבן תודה, זאלסטו וויסן, ס'איז דא א פראבלעם פון בל תאחר. און פאר דעם וויל איך דיר זאגן זאלסטו וויסן, ווען דו מיינסט דו קענסט דא מקריב זיין א קרבן תודה ווען דו ווילסט, וויל איך דיר דערמאנען אז נישט. קוק אהער, פסח, עסט נישט קענען גיין מקריב זיין דיין קרבן תודה, ווייל ס'איז חמץ, און אפילו נישט ערב פסח אויך נישט. שבועות, קענסטו אויך נישט גיין מקריב זיין דיין קרבן תודה, ווייל איך קען נישט מקריב זיין נדרים ונדבות אויף א יום טוב. סוכות, דאס איז די איינציגסטע צייט וואס דו קענסט, אויך נישט יום טוב, נאר חול המועד. און פאר דעם זאג איך דיר רבי איד, אז דו האסט דיך אונטערגענומען א קרבן תודה, כאפ אריין די ערשטע סוכות וואס דו האסט, דאס זאלסטו אריינכאפן גלייך מקריב זיין דיין קרבן, ווייל אז דו מאכסט זיך א חשבון אין דיין קאפ, אה קוק, איך האב נאך פסח, איך האב נאך שבועות, זאגט ער יא, געדענק אבער פסח עסט נישט קענען מקריב זיין, שבועות עסט נישט קענען מקריב זיין, און די איינציגסטע יום טוב וואס דו קענסט עס יא מקריב זיין איז סוכות, איז אויב האסטו פארפאסט דיין סוכות, און דו פארלאזט דיך אה איך קום נאכאמאל שבועות, איך קום נאכאמאל פסח, זאלסטו וויסן ניין, עס וועט נישט העלפן, עסט מוזן עקסטער ארויפקומען פשוט צו מקריב זיין דיין קרבן תודה. און פאר דעם זאגט די תנא קמא, רבי איד, ביסט דא א סוכות, מאך זיכער דעם חול המועד גייסטו מקריב זיין א קרבן תודה, ווייל אויב נישט, פסח העט דיך נישט העלפן, שבועות העט דיך נישט העלפן, און עס מוזן עקסטערע נאכאמאל ארויפקומען צו מקריב זיין א קרבן. און דאס ליגט דא אינעווייניג, און דאס רעדט תנא קמא. גראדע פון דעם זעה איך אויכעט, אז ער געהאלטן אויף יום טוב קען איך נישט מקריב זיין, ווייל ער זאגט שבועות קענסטו נישט מקריב זיין, דאס הייסט ווייל איך קען נישט מקריב זיין נדרים ונדבות אויף א יום טוב. און דאס support טאקע די טענה ווי עולא וואס האט געברענגט אדער רב יוסף'ס טענה אז מען קען נישט מקריב זיין נדרים ונדבות אויף יום טוב. יעצט קומט די נעקסטע שיטה, ור' שמעון סבר, ר' שמעון האלט, כסדרן אין, שלא כסדרן לא. ר' שמעון האט געהאלטן, די איסור בל תאחר מוז זיין כסדרן, ס'מוז זיין א פסח, שבועות, און א סוכות. אז דו האסט דיך געמאכט א נדר שבועות, האסטו שבועות, סוכות, און נאכאמאל פסח, שבועות, סוכות. ווייל די בל תאחר הייבט נאר אן, דו ביסט נאר עובר בל תאחר, די מינוט וואס אלע דריי רגלים זענען אדורכגעגאנגען כסדרן. און פארדעם, אז דו האסט געמאכט דיין נדר פאר פסח, האסטו פסח שבועות סוכות, אבער דו האסט געמאכט דיין נדר פאר שבועות, האסטו שבועות סוכות, פסח שבועות סוכות, ווייל דו מוזט האבן אלע דריי וואס זענען אדורכגעגאנגען כסדרן. האסט געמאכט דיין נדר פאר סוכות, האסטו סוכות, פסח שבועות סוכות. און פאר דעם זאגט ער, זאלסטו וויסן אזוי, יעדער איינער וואס האט געהאט א נדר פון פאר פסח, און פאר דעם זאגט ער, ס'איז געווען א קרבן וואס דו ביסט שוין געווען מחיוב צו גיין מקריב זיין אויף פסח, האסטו פסח שבועות און סוכות. און פאר דעם זאגט ער, לאמיר עס לערנען אינעווייניג דעם לשון, ר' שמעון אומר, הרי הוא אומר בחג המצות, ובחג השבועות ובחג הסוכות, כל שבא בחג המצות, יעדע נדר וואס דו האסט שוין געהאט בחג המצות, דאס הייסט חג המצות ביסט שוין געווען מחיוב צו דאס גיין ברענגען, בא בחג השבועות ובחג הסוכות, זאלסטו וויסן דיין חיוב בלייבט אויף שבועות און סוכות, די מינוט וואס סוכות איז אריבער ביסטו עובר בל תאחר, און פאר דעם מאך זיכער דו טרעפסט דא א צייט, נישט אז דו מעגסט עס מקריב זיין אויף פסח, נישט אז דו מעגסט עס מקריב זיין אויף שבועות, נאר עס מוזן ווארטן פארדעם, נאכדעם, אויף יום טוב אליין אוודאי מעגסט נישט, און סוכות עסטו מעגן. ווען חול המועד. דאס הייסט אין שיטה ווען מעג איך מקריב זיין מיין קרבן תודה, קריגט ער זיך נישט מיט תנא קמא. נאר ער קריגט זיך ווען דארפסטו אנהייבן צו אכטונג געבן. תנא קמא זאגט דארפסט גלייך אכטונג געבן ווייל איין chance האסטו. און רבי שמעון זאגט ניין דו האסט נישט נאר איין chance ס'ווענדט זיך. אויב דיין חיוב איז שוין געווען פאר פסח. כל שבא בחג המצות, געב אכטונג ווייל דעמאלטס האסטו נאר בחג השבועות און בחג הסוכות, און די מינוט וואס סוכות גייט אריבער ביסט שוין מחיוב, וכל שאינו בא בחג המצות, אבער אויב פסח האסטו נאכנישט געהאט דעם חיוב, איז אינו בא בחג השבועות ובחג הסוכות, אה האסט נאך צייט, דארפסט נישט מקריב זיין יעצט שבועות, דארפסט נישט יעצט מקריב זיין סוכות, ווייל דו האסט נאכאמאל א גאנצע אלע שלש רגלים. און פאר דעם, אין הלכה'דיג גערעדט, קריגט ער זיך, ווען הייבט זיך אן בל תאחר? ווען איך קען מקריב זיין מיין קרבן תודה, האלט ער די זעלבע זאך ווי תנא קמא. פסח אוודאי נישט. שבועות, ניין, ווייל ס'איז יום טוב, כ'קען נישט מקריב זיין. און ווען האסטו חול המועד סוכות? און פארוואס דערמאנט ער שבועות? ווייל ער זאגט פאר שבועות און נאך שבועות. אבער די וואס קריגט ער זיך איז אין בל תאחר ווען הייבט זיך אן בל תאחר? תנא קמא זאגט, כסדרן. און ער זאגט ניין. פארקערט, רבי שמעון זאגט ס'מוז זיין כסדרן, און תנא קמא זאגט ניין ווען ס'גייט אדורך דריי דעמאלטס ביסטו עובר. יעצט לאמיר גיין צו די דריטע שיטה. רבי אליעזר ברבי שמעון אומר, רבי אליעזר ברבי שמעון האלט, מביא אדם תודתו בחג הסוכות. ער איז געקומען זאגן פשוט, אה, קענסט מקריב זיין בחג הסוכות, עסטו מקריב זיין דיין קרבן. און אויף דעם פרעגט די גמרא אימת, פון ווען רעדט מען דא? אילימא בחולו של מועד, אויב ווילסטו מיר זאגן מען רעדט פון חול המועד, און אויב אזוי היינו תנא קמא, אויב קומט רבי אלעזר ברבי שמעון פשוט זאגן, זאלסטו וויסן חול המועד סוכות מעגסטו גיין מקריב זיין דיין קרבן תודה. נו, דאס הייסט, פסח נישט שבועות נישט, ווען יא חול המועד סוכות. איז אויב אזוי האלט ער דאך די זעלבע זאך ווי תנא קמא, האב איך נישט קיין מחלוקת דא. און איך ברענג דאך דא דריי שיטות וואס הייסט תנא קמא מיט רבי אלעזר ברבי שמעון, זיי קריגן זיך אויף עפעס. אבער אויב טייטש איך איין אז רבי אלעזר ברבי שמעון רעדט פון חול המועד, קריגן זיי זיך מיט גארנישט. אלא ביום טוב. נאר מוז זיין אז ער רעדט פון יום טוב. דאס הייסט אויף יום טוב סוכות אליינס, זאגט מיר רבי אלעזר ברבי שמעון, רבי איד, דו קענסט קומען מקריב זיין דיין קרבן. און אויב אזוי זעה איך וקסבר נדרים ונדבות קרבין ביום טוב, זעה איך אז ער האלט נדרים ונדבות מעג איך מקריב זיין אויף יום טוב. דאס הייסט, תנא קמא זאגט ניין נאר חול המועד מעגסטו מקריב זיין, ווייל נדרים ונדבות קען איך נישט מקריב זיין אויף יום טוב. דאס support שיטת עולא אין די ברייתא וואס רב יוסף האט פריער געברענגט. מה שאין כן רבי אלעזר ברבי שמעון, ער גייט ווי די ברייתא וואס מ'האט שפעטער געברענגט, די ברייתא וואס מ'האט גאנץ אונטן געברענגט רבי שמעון אלעזר האט דאס געברענגט, און דאס support טאקע די זעלבע זאך ווי רבי אלעזר ברבי שמעון. און פאר דעם זעה איך דא די זעלבע מחלוקת וואס מ'האט פריער געהאט, צו נדרים ונדבות איז יא קרבין ביום טוב צו נישט קרבין ביום טוב, דא האב איך נאכאמאל די זעלבע מחלוקת, און די מחלוקת דא מיט בית איז די זעלבע מחלוקת ווי מ'האט געהאט פריער אויף דף י"ט עמוד א'. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא, ומאי שנא חג הסוכות דנקט? אויב זאגסטו מיר אז רבי אלעזר ברבי שמעון האלט אז אפילו אויף יום טוב מעג איך מקריב זיין א קרבן, איז דאס דאך נישט נאר יום טוב סוכות, נאר שבועות אויכעט. פסח קען איך דערהערן אז נישט, ווייל ס'איז חמצ'דיג, פיין, נישט דא וואס צו רעדן. אבער שבועות איז דאך א יום טוב לפי רבי אלעזר ברבי שמעון וועל איך יא מעגן. אויף דעם זאגט די גמרא מאי שנא חג הסוכות דנקט. און אויף דעם זאגט די גמרא רבי אלעזר ברבי שמעון לטעמיה, רבי אלעזר ברבי שמעון גייט לפי זיין טעם. הייסט ער רעדט פון סוכות ווייל ער וויל ארויסברענגען נאך עפעס א חידוש, נאך עפעס א קנייטש וואס מ'קען דא ארויסברענגען. דתניא אונז האבן געלערנט רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט אונז, לא יאמר חג הסוכות, שבו הכתוב מדבר. ווען מ'קוקט אריין אין די פסוק דארטן, זאגט ער בחג המצות קען איך דערהערן, בחג השבועות קען איך דערהערן, אבער בחג הסוכות וואלט נישט געדארפט שטיין. פארוואס? ווייל מען קוקט אריין די תורה, די פסוקים פארדעם רעדן פון פסח שבועות סוכות, דאס הייסט מען האט יעצט געענדיגט מיט סוכות, און גלייך גייט ער איבער צו שלש פעמים בשנה. איז זאגט ער ממילא מצות, פיין, מען האט שוין גערעדט שבועות אינמיטן, ממילא חג השבועות, okay מען האט שוין גערעדט פון סוכות אינמיטן, אבער חג הסוכות מען האלט דאך יעצט אין די פרשה פון סוכות, און גלייך נאכן פרשה פון סוכות קומט שלש פעמים, אויב אזוי די ווארט בחג הסוכות וואלט נישט געדארפט שטיין ווייל איך פארשטיי אליינס, שלש פעמים איז including די סוכות. למה נאמר, פארוואס שטייט עס יא? איז לומר שזה אחרון. זאגט ער זאלסטו וויסן, אה, זאגט רבי שמעון, לומר שזה אחרון. אזוי מ'האט פריער געזאגט, אז ער האט געהאלטן אז ס'מוז אייביג זיין כסדרן, און דער איז די לעצטע, פסח, שבועות, סוכות. און אויב אזוי פארשטיי איך עס זייער גוט, ס'מוז זיין כסדרן. און די מינוט וואס ס'איז נישט כסדרן, פיין קען איך ווארטן ביז נאכאמאל איך האב א גאנצע cycle וואס איז כסדרן. יעצט קומט די עיקר, רבי אלעזר ברבי שמעון אומר, לומר שזה גורם. זאגט מיר די תורה בחג המצות ובחג השבועות דאס מוז איך האבן, אבער איך לייג דערצו בחג הסוכות צו זאגן ער איז די גורם. די מינוט וואס ס'קומט א חג הסוכות, זאלסטו וויסן, ער איז דער גורם. דאס הייסט אז דו האסט געמאכט א נדר ערב סוכות, די מינוט ס'גייט אדורך סוכות ביסטו גלייך עובר. האסט געמאכט א נדר שבועות, שבועות סוכות, בומס יעצט ביסטו עובר. האסט עס געמאכט פסח, האסטו פסח שבועות סוכות. אבער שבועות איז די catalyst, ער, דארטן, די מינוט דאס געשעט, דעמאלטס ביסטו עובר בל תאחר. און פאר דעם זאגט ער, איך זאג ביי יום טוב סוכות קענסטו מקריב זיין א קרבן ווייל איך האלט מען קען מקריב זיין א קרבן אויף יום טוב. און פאר דעם איז גערעכט סוכות קענסטו עס מקריב זיין שבועות אויכעט. איך וויל נאר רעדן פון סוכות ארויסצוברענגען דעם point אז איך קריג זיך מיט די צוויי מאן דאמרים פון פריער, און איך האלט בל תאחר הייבט זיך אן די מינוט וואס סוכות איז אדורכגעגאנגען, נישט קיין חילוק ווי לאנג ס'איז שוין, די מינוט ס'איז אדורכגעגאנגען סוכות, זאלסטו וויסן ביסטו עובר אויף בל תאחר. און דא זענען דא די דריי שיטות, ערשטנס, ווען איז די עיקר, ווען איז חל בל תאחר? און חוץ דעם האב איך יעצט א מחלוקת וואס איך זעה דא אינעווייניג, מעג איך מקריב זיין א קרבן אויף יום טוב, וואס איז א נדר אדער נדבה צו נישט? תנא קמא געהאלטן אז נישט, און ר' אלעזר ברבי שמעון האט געהאלטן יא דו קענסט עס יא מקריב זיין. און דאס איז די מחלוקת וואס מען האט פריער דערמאנט, מעג איך מקריב זיין נדרים ונדבות? מען האט פריער געהאט א מחלוקת תנאים, און דא האב איך נאכאמאל די זעלבע מחלוקת תנאים, איז די זעלבע ווי וואס מען האט געהאט פריער אויפן פריערדיגן עמוד.